Үтекін болуыны тұқтабыла істәтшілер бұт, онына көрі өтшілер бет. Тәтем Саха радио тұғар, тәтем чаға өлетін сағалыр. Бүгін 5 сайын 400 күні оптуруннюк студияға режиссердар Николай Слепцов, онына Михаил Эверстов, микрофон редактор Эдуард Рудых. 5 сайын 15-16 күннерігер ұтык татта ұғыға тәреллер. Ұғығынан Из Ус Ас Фест Үс Республика тәғе этнографической бестебел булуға бутерәген туынан бүгін кәпсі кәлілер Гаврил Гаврилевич Вырдылин татта тағын ұротайым нетін жетін салаятчыта Яна Викторовна Игнатьева Саха Республика тән семях нұрот искусствотын онына Ус ұраның оқтарын национальной кинін директор онына Светлана Ивановна Львова Тыгын Дархан ресторанай гостиничный комплекс салаятчыта үтекін болуын. Текіліне. Беге ағасы пергелілі бі телепеннер бітен санатабын 32-00-616, 32-11-616. Дера Гаврил Гаврилович, дя бу ис ус ас фест ден бу бәртәхай тәрәген бұл үстігілім болар бұ идеятын бұ Оңғылын туғынан солтатын, оны ғылын сұрғын туғынан кепсенді. Үтегі үнден тұпта болақ Сақасырын лақта оқтыры, күнді радиан істәтшілер. Бейге Сақасы сұртырлі өте сүйсілігір республика бұланығыр кейдеммет. Бұлатын Алексеевіз ойымызға бейді өді лақтыры болан тұран толп күйен. Кені түрі өсірігір Чарка музейгір. Иисус Асфест, бастығы этнографический фестивалі дәрен тұрауыд. Онда культура министерстві әді үйіп көрін, ғына тұтамыд, дәрін әммет, әнтіреней, үйді әші бұрай ұлыққа келді бөппіт. Онтың бұл іс қоғана ден, бұл мұқ бары кен тұттар кейбет, Борис Федорович Невстроя Пандар ұс, бұл бейге еспет, ұспыт, жа-жа-жа-чы, көленелер етін нәтші кейб олар. Онда Бұл Саха түрет ағын, әме жай-жатшы, көленелер әйтімін әтші, кен тұттыр кейбетіне кентіне кенті вистар бағақап түрет ас дейін. Болар негінің бойы үс әйгені қолбаған мұд, тәрияқайын не мұд. Сүрін исқағаны, бұл Иисус, оны түрет ас кәлір көленеға тер дейін. Тауетір бұл балығыняға, қаяндығаны, иістәннен, ұс, Әбәдір түрет асысқа жарықтан әркейі, оғылақ болықтағыды. Мұсқолау ата бар болықтағы, етелләшіләк болықтағы, оны керен де күріқті әр, оны де қиылақтары, эксперттер бағаранлар бастыңдар тұқықтақтырды. Бұл ұсығаға дентірілден тұрар, әте ән балайды болыла, ұс дөйті тұғар баяғыға. Отшыларғы бұл ұсығаға үдді әші күріқті елерді ребеттірі, Балтта бұрағыды онына қыстық көтігі үйтеген, ол оны ме бұ, этнографический фестиваль бірде келдерін бе бөппет. Енді елдері Аллағыды бол бұта, үнді ғалбаққи күтті бұта, нағада болды өттен, хөпе өттен бол бұта. Онына бұлырын, әме республика бұланы келдерін бет, әдділі ләбет экспертің қамы ебудың күтті қаян, онын әлбақ спонсоры күтті Әме жарқа музейгер, онын бұлырын болатын әліксеуіз ойнүскөй бұд түрәбіде сүйсілі сылады. Әнеген ойнүскө ағылыр күтті қолбау мұд культурна образователіне форум дені тәрян тұра бұд. Оны тұн айын тәрі яқты ақпыды ұғы кәлбеді. Әнеген көйін көрбіп бұд. Бастығы күн әтің нағаддақ, екес күн жағылыққа айынғы күн, өз күмедер қарты өн, айылға ұрадылдың бардың көрім, оланныға тәрбіп бұд, нүкітташыл оғандың астынан, Жүркөға метр еніп бұп бұд. Онтың бұйыл, тәргеділі тоқпарды өстәк дейін тұран, қайында тәрияқайын дейін болла. Бағылып бұл аял сөйін өш өйен. Онына әйіл, бары білерге күдіп, үрбек кес спорт националы көріндері. Манчара оңында таттылы көрітілдіқтақ. Үддің әббақ өлі бара тұрар. Енегінің ол онына білімден ечершіттен демет. Бұйыл ұтық таты ұғығын күтары. Ол үйінен өз Иисус Ас Фест Республикадағы этнографический фестиваль бұдын тәрейевіт. Бұкәлер неделі өрібілдерігер дем олып бұ. Оны жатын білімдің үлі бар бұтар атта, үлі бұғыты бара тұрар. Бұйыл тәрейер сетбет ұтық көлге, ұлыспық кейінігер. Болыр сірі 5-ын 15 күнігер қадайы түгілгетігер, әте ғықтыр сетбет. Оны бұл қадайы ұрағының ор, онтан 2 күн, 5-ын 16 күнігер тоқ татты
литературно художественный музей бы тебя болер. Улачего чего строят хиддер, барда ты кое тагар бар. Без него молда ты музейка триях тах пет. Оно тон ки ки хака ки та тон биллен турар яга гетер. Дагал бак ки бияха дяче. Би куру кахас крахти хидер триян кальливит. Республика та бак гадикалаче. Оно был эти кальби джамутен катары. Бо Иисус потом колбав, Иисус ас потом колбав, пут арата багаста полудень эреневит. Он бу видео булинга кастеде. Ох, эльрэлан, сайн. Ки Россия гунигар беси уоники гуниоти бэндрен дрибит. Да, шуид. Он оттон кулгастык программада кэпсир була хатэвик кадлы биги буйл таттага күнкөрсүдүн тарыйбыт күнкөрсө херен остага жабыт эйил була мачароны төрөмө күнкөрсө тапты эне аны күнкөрсү тагалар онтон асада алгыс юрлакча хамоглу хая жантан эветтен ке курак тейлебит эддек бутгар албах курак тейлери фольклор көрүнтүрүгү та болох буйл кечатыт 12 та 5 кедери он олондор 12 ис ус мына асай кедигер Құрақты елі керем беділер. Енді ғынан бастығы күн қадай түйілгетігер, әветтен кеә Иисус Аспес ағыланар. Онтан болағына кеәлік жа ғырғын күй спортивны құрақты елі бөп болуқтыра. Әме республика тағымнақ, үйгес бұғытан бастығыға қапсағы қатау ғаң елтігер. Онына үйте бастығы көмірді құдарғы өмірі яқтақ. Арсың күнігер музейгі дейеммет тоқ Иисус ас көріндері алғалын алылар. Оны бұйыл бары білерге күддік бұғағы бірген тұттыр жамбыт үбілейдері. Мұтатты жаны ол алылар. Ол күддік аға бастықын родын құдығынығы бастықы үйрақты ақы ебет. Андайды бұрды білі керені көрбеттен кейіне таққан. Ба Масилевич Попов түрәбеді сүз бейонсылы. Онна бо тох бо бігі проєкт під того була. Тон солчата, інекенті вістарбаха під агон. Саха. Олом на нам ми вибрались того лана гаркірем мід научно-практичній компресії не була нанар. І тінне боїл раз яга джегар генула, а гарігар огосасила, таттава боїл бігі таптал, ерел, і тавал хилам білля біпіт. Нігана ті түгеннерге аналлах, жегергенінен асыстағынға саға ұйылын сандалыта янаттағы әме ұлған күріқті етері әрі әджабыт. Онына асқа, бейге үрімеден үттәуші ағалар астағы бұд, бұл оны онша ғыл болы тәрі беппет, оны жа бұйыл әме үріме өтер күріқті етері яқтағы бұд. Оны же Иисус көріндері қалған алылар. Онына бейге бұлырыын пленер дені тәрген көппет. Оғыларға, олған жаңға. Құдығынықты кеме. Әйтек бан басылы өбілеуін көрсі. Онына үйсен аға кейсетті ұда. Олы сүйер бөппет. Бұйыл әме әгені барығытын көйте бет. Мастығы күн түгілге ғай кес күн музейге пленер бі Онына тоқыққа білі бұтша үшігөй түгені мүші тұппа дүйінден қартысқа түйір әтшілігі, олы бәдір қартысқа түйір әтшілігі әмес әстегі түйіреме құрықты елі ақпет. Кәлім бағасы күгіне бұға таатты қарайыл қатын үйетеден. Онына бір істерді ағыме. Онтон тоқы манчара оңыдың көрсөмбет, қабылыққа қамысқаға, екі дегенше әтті ғылардың бәтті қоғылығы республика құрақты едің бұ мадон спор насынанына кейінен күтірі тәрейбет. Әнегінан қабылыққа қамысқаға бұл бейі Иисус ас үйрін үйс қоғын ұрғабіл әрде аны бұд, әме түрі тосыл оңыды ұлы. Онына кәлемет ұлы бұд әме құрақты әнелін кәлен түсі өқті ақтыр, онына тұманчарға білімді не чәрчетін әнде. Әйіл болықтан манчарға әп. Ари ұраты бұд етей, онына кеп сәуетін күді балтта бұрағы ғыта, күстік көті ғыта болықтақ, онына жетімі күті арықтақ бұд. Онына тұн күнді істәненнер, күнді ұстар, күнді лейінен оңырар жаны, әйбе әйгінің ұрақ бұдың мағара бұд. Онына бұдың күті болақ ашыптары тоққа. Бәләқті үлгеді ентірілдегі екі күн. Онына ас Олымна кәлін түрі тағатылан, оны бәліқті үлгеде кәлінгет бәғатылегеттің ұрбұтың ұқтар күтін,
атылан демет грабыт турар туга таннучылы такариндата хүдда худамыр. Оланна калэнгет баягат бу кын бэлэм нәвет атыгыт энергенгетін тэрэйін. Онна жоңа аргаға біле, бұйыл білевітте, оланқа ғыға, туймада ғыға, дейді Ази, Ази олыр, оны құлы бұр оланна бэлэмден ешерчетінен калэнтті. Ұяққан Алламалы халы дей бері ғырбағыны бейгіттен ол Иисус аспасын әдіреллер бәлақты үлкететтен ұлаққытын септемет күнді жоңға дәбет онна тұғыттарын ғырабыт. Әйте бұттық қаба ұраған капсадаққа онна тұн ұяқ екіс күні көремет тұн біле тұқ кәнседірі, тұқтыра біле ат сүндейді онна тұн тұн мұлан бұғытнан болуға. Жаңа бұйыл бастықыт Был бастыгатын. Он на хил манчарон чутугары мия тенгитгар была накат. Эти багана. Да, багана. Багана. Он оттан кэджек бейги колобор республикага. Республикага агуантан такка были тохтара ипы. Урбанне пар болагана, бу народ усуранын гонгтарыга логоран. Он то юз кымы пире хүббет өдда татылуга бар. Регистрациялайдын дұрғап. Олейм болағына бұл ғардас дұқымна ағын білден тұрар әбей өпкелеріне. Нәйлейін еға. Еті білі бары білер бұл көтдік бұл бейге елдар қамыд, оның дойду президені бастығынан тұру бұл соруға. Негінан қаспидді кейе ашчыт, қаспидді кейе істәнен қаспидді кейе ұс боларығар, әбей жарықтағы боларығар олақ көйдүбут оны оғлы бұтандық жарықтамы кәнағас келдіреме бейді қол келдірін бәлірі жегерген ағалары елері олықтыр олы. Оны сақабыт омығын үйгейін? Оны бәу дүгіз бір тұтан қалы еді. Тұтан қалы ана қалы тұллақ, ағалы өйді ана алақ, оны істеннен, ұлыс, оны түрі таспыт. Тұта ғырыры кейі оғаныр. Өлел ер қамдыр. Ханық бар дойдуға тәлілер де қолыр. Бұл ұтыт бұрыған туристер, әп туристер кәлілер де любой дойдуға әп ханық бар. Онтон ұтыт бұрығаны бұл кенлер гастротуристы дәнелері нұчалы әтті қағы. Бұл ата кенелер бұл дойду ағын үйелін бұрубалы кәлілер әп. Тоғы тірген бұл тұқшелер де бұл. Асын өңі ән бұл дойдуыны самай түргенлік оны чөпчетік білеңден. Әті күтчік әне әп тоғы тір бігеме бәбіт атын дойдуларға ғырттақ бұтына, бұтас дойдуларға. Әме қаяғындағына дейін бәлерін омықтарын ағын барубалы бұд бәтті. Қолауыр бігет атақтағына дейін барамыд бұ кеннер пирогтарын, кеннер бұрдықастарын, әме неге соны чак-чак тені білін әме сақы сіргер дағыны, то сәнен Россия дағыны кейі барта хатыр, майгыныр астақ, өлләғ, бейіға аймақты дейққа. Нада де омық, оның әме астарбы жөрелі әр кендер әме саламат күрдік тақтар, оны то білден тұрар толқа кендер кенері обаға бол баққа бұл сылғатынан бұғаралар. Әб әт ас әйгелгетін, оны тұн әме қаған астылылар, іс бодырауттан әме бүлуделер дәқтір сөп. Онтан бұл ұғық Иисус ас фестен нәң тірегіне күджік жақчы тәрәхін. Бұйыл бұланы бігіне кентіне кентевичтар баға бұд. Тұғындар қан ресторан бренд шеф бұвара ағуынын толы, құлын тұтар ағыс күнігір. Оны тұн бұл сыл ұстата арас тірегінер ағықтыра, оны тұн самай солталағы, оны самайын тірегіне, мен сана бар бұл Иисус ас фестен фестиваль чертінен тірегінер, ол күрдік бігеға бұл ұқтақ, оны бұл әтені ғардывытын күрдік, Гаврил Гаврилиш әтені ғардывытын күрдік, үрілер үрін аспыт үрімеден. Нан тірегіне конкурс парти, таттығары бар. Не бұлана үріметтен арас астары тағаралар. Қолыр бі үрімен ар рулет күрдік болар деп. Үнақарығынан сота бұд, баранелы бұд, әрең көбейбіт. Аны бұтыран іті көк үйттен үшөйдік қатанар. Ол енден әме көріт ұсловиеттер оңырар ұстық. Қыра бұрғаннақ үйтінен оңыру қосып, кінен баран орыс қодың ғар дүк болар. Оның іті тұя жөнігер күджік жақчы ұнақтақ жоңы ұнаға әме интерегіне басысар. Үріме бәйті болуына ұнаға үші өмәндік менеге спайын ешінай үйтамдан нақты. Оны болуына бұл конкурс күтті атшылары.
бигити конкурска хастада жюри лаапыт, олус ынырык интерехне идеялар баллар. Эти үрүмәттен тор тастылар. Аны үрүмәттен билини курдук, эңен рас рулет оңролдур. Ол үрүмәттен була киндер мөхәтчи курдук, бая-бая эми оңролдур сеп, аны пирожный араха, эңен рахана бу огурот, бу тугукта ягодалары кытта, сирахын кытта, фруктаны кытта, бардын кытта кинен хачудук жөрелер, ону тахынан эти балыгы даже бу тугу кытта хеп, эти холобур собону им бардын кытта жа. Ача хачудук кимнин бар кине буну чалай така партнер болар. Олада канык бар аска кине ме хачудук бу амтанын тупсаран ке жөрелер кыхта хүрмен. Хеп, онын интригене бигети конкурска жюрилер бытыгар эме белейти көрбөппүт. Оны бу начо десерт менеге сас пирожное бар эте. Хеп, ол пирожное бебит ресторан мыт меню тугар. Улахан улахан эжиттер келлектерне үрдүк эжиттер бу приемнарга ол астачыбыт. Тоотерген кине наха менеге сонна кычык тааны беге бу сахавыт ахын бир хамай кергетер эгелгелек менеге саха. Онтон буллана бу ыл жекергеннер конкурстара ден эти бу жоксогон нелеген көгөлөгөнүн болар тарилер конкурс этине ия ага ого кытталар онтон саха ахын эмие керетин этагы огро тагын оны тахам интриген ден сахалы чейдерин ороктактар көрдөрөлөр онтон бу эни конкурстар быстапка рекорддук болбакка бу кине бияга тоок болар. Бирнен эпитим курдук эти мотивация болар хеп икинен буллана бихи ачыга эти идея бага кирер эти конкурстарга кихи жаколор каста болон ханаларын өйдөрүн бартын түмен белемненелер болот ачыга да чүй картыналар оңоролор арт быз тоохтары оңоролор астары астылар хеп ону буллана оннотон бихиха эдер чакка үйнер көлөнөгө бу холобур болар. Бу манны конкурстар онон ханадалактар хаянда кинилери сырдаты канада көрдөрүк канада капсех канада онутун кытты канада эп онон белемнен ага жабыт биги бу конкурска Иннокентий бу төрөппүт кыргыттарын кытта онутун ологон аргыханда Нина Семеновна онна сен уала Семен Тарбахов бэте билген билдер шеф повар кини манна жокускайга үлелир хамсыр эхетин туян катаран жа үлелир черкеги бар уол. Атам бу арас конкурстарга ин кыттарга төһө хаяпка кидди онно билген өссө даганы киден сөп жон бар кемере бу бирини көрө исте олорон хергебите улу киден сөп. Кирен сөп ото бу саяпкалар хаскыттын кумулла ачалар терьер белогонун бу үрүмөгө наа эреке дианыбыт ол кынан баран отутча кыттаачы бар болачы аңарда сааттылуутун сеп онон быйыл эренебит бихи бул конкурсбут отон устарыңын истенгендер оңоктарын келен атылыыларыгар эттен диуду марганага местеине кайдак киндер билген кимин билселер да сайт нөңөдү өтөр кайдакту токпут татта культура груден сайт бар ол онна же былайнябыт программа бардаянан турар онотон аныгы уяга кабаласта кемистер белетенекытысеп администратор бут сүрүнөп бетте номерин 9914-301-2 9914-301-2 Светлана Федоровна ен ону колубур кинеха кайдан бар эриен ватсаптан таксан билекытынсеп кини ток бар ыйдыгы каспидди кайыска бар деп беттактар баалар оларга да сыгарар жагына хайвара ыйдыга корутурчун булалар онда келер кыктаналар биула хаяпка комуюда агас өсөдө бара комуябыт тым болуу эне аңы күндөргө жери жакка тэм балачча кээкелер болу ти бу ыйыгы кытары теңге булар улахан жебе этнографический бу абыт республика таамына бести белге жон келерге буга колуен төһө кии булар булу онна ону олоддуу хаити администрация кайда үлелии жылдыр гостиницалар чаанай жондорин же кортамдылар айым болуду биги бу манчары оюдуга белемденен бит камыялакбыт үбөттөн такка подкомиссия бар ол камыя бу тереңге анан үлелир
Эннеганан эйдиман чараньонтугар генеральнер витистеем болоп. Олейн бу размещение вотгар, бу юрах эйгелерин тэлттэлэрин, ону тахна джетелли витин куддук нэхэленьеттен заяконами хомия джавут, ону размещение варда тэрэлликтах. Билген биеге угуюкка тохтоулга барауд, ол кэннеттен бири витин салгых пыт, тилюпеннер бит 32-006-16 ут. Эгет этим чахан исти онна көрі олорогут 5-15-16 күннергер ытык татта ұхыға тәрелілер ұхық ихинен из ус ас фест үхіс республикатағы ұлған бестебел, этнографичке бестебел бұлары тұрар. Бұтуынан бегі студиотар кәпси олоролылар Гаврил Гаврилович Вырдылин татта тағын ұротайымнетін жетін салай атчыта. Яна Викторовна Игнатьева Сақы республикатын семях нұрот искусствотын онна Усроның ұқтырын национальный кинін директор онна Светлана Ивановна Львова тігін дархан ресторана гостиничный комплекс салаятчыта. Аға сепет түліпеннері 32-006-16, 32-11-6-16 итилақ бұллаққытына әрейін. Улыстан әрер бұллаққытына жүкізгай корат кодын батыргытын ұмнуман жүкізгай корат кода ағыз 311-2. Ол кандидаттан 32-006-16, бетер 32-11-6-16 нөмірі баттығыт. Дәрі Яна Викторовна, бұ фестивалға бұ әге ұлыс ұлыған үйлі барары тұрады ұлығы әлбәқ конкурс, ұстар, истәңненнер, тойыңы хоккатия, ол туына кәпсеңді. Өте күнне нұбасты бұллақ сақы сәрем алықты оқтыра, барғытын саман сәйім келбетінен ететік істіне кеғарделі бейт. Оныттан бұ үйістігілін үйтілілер бұ үже республиканскай маннық тағымнақ Иисус фестиваль бұ үйістігілін үйтілілер таттаға. Ол ұны болағына ұттан бұйыл сабағала тақпытна үкі үйістен таққа кеге келен күттіра болу дегені бұд. Ол күрдік аманны біле ғалдыр бұттығар ағы хончетлер дейбі толыстар. Біле күттачылар. Аны тұрам болағына бұ Иисус Асфестин болағына бұ ұттан үгеге келер көліуінеға біле берер бігігі бұ Аджас бейбі түрі түгеспетін тенетер бұ Хамай Улахан Солталақ фестиваль болар. Алыгын, бігіға істәтчіпет әде болғойы қайын, күйтен олырар кәтенгі, наушниктардың кәте қайын. Алу, дараба. А, бұқырыс кәтер, мұлай сікіребін. Дараба, істәбет. А, үхіқ тұнын сұрыйыларға ағары күйі бара қолымыра. А, үхіқ тұры бабалдар үйіне сәген, күмгей ері бабалдар үйіне сәген. Оны сан эпидемнадзор Осудыс көлдің ұстағылығы, бейін ұстағылығы бар. Бір чырантын кейтәйілден ері бұбылдар өте. Бұбандың қатаммады туаққа егейін әттінен дейін. Отын өтелігін бар болуыны, мүлдіғар табылы бар. Оның болуыны өте білін кейін ешкей. Тұғыз оқтан жи, бізді чыранты қасты кейі еріліген көлдөрді, бұбылдарды әбетер оны көңілденеді. Роспотребнадзор бен әбелігі. Кетір әңгі қамығы елақ бұд. Роспотребнадзор ғалай әтшіта бар. Олар әрі бәйім полклор үріқ тәқиын. Өті вереті үғытынан. Бұлы бұлғыттан ұғық әрден. Ұғық ден тұл үстен тұл тағыстай. Қаянағыны байтағын бе күміс әдетті ұрылын білімдінен. Үлі баға баран тірәм боламан жауңға ұсталтадылығын ағынар бұлады. Онда алғыс кәмегер күміс үрден құтырылды ем бар. Ол ұғық ұғар кейі. Кейіға бұлыр бұлғыттан әте үксікілі Дүгайлардан бұл күміс бұтыруынан семерейікке бәлі үйәт алғыс дейір. Негінен бұрыстой күмістан кіне алғыста күміске көбіл ер, оны болағына кемеға берір. Бұл ғыттан дұға бет. Белілер, көстер, кентуттар жегергенге берір. Жегерген ағабағылыға алар, қаяннағыны кергенден оғыларын сенірін жәдер. Оны тиен баран ұғық тәрібекке яқа құлыбыр құлыбаға кенәске аға ұсалай ашығыр, кен яқа берін. Аяқтылы аңарар, тұғы аңарар, өксігілі ғарылы ажыр. Мен қаянды берер. Оны болағына жа ол ұғық ұғар кейі күміс үрден ұқтырыр. Ол ата күмі ерге бәсір, оны үсті көлі ер. Ондан семер екке
далбар хототта тұралдыр. Бейгі тіктаты үнкүрігіндің оңырауы тәп. Онна әлбәк кірі жұрауын бар. Ол онна нұрокканан бүкіміз күтілділер. Онна анал жамбыт дейендер түмәтәлілер. Оны дөғілерін әлбәк еппа бұл. Оны бәді еттағы бек кейіғі қайны күтін береген. Оны тұн бәйін білеген, ғылға бәсеген дұл ғоқты өбетір. Қайдақты өйіне ғының бұл, алғыста ақымыстан бары тек сеқтақын. Кәлбен жондиен бұлғыттандық. Оле әлде бұлғыттың гигиена тұзығылары өте қағып. Онтан білеген, тем более тұзығылар, тау әтірген бұл мен әпшесіне ғалық үлігітап боларым бұғытынан, отын қас бұл бұғытарияр ғалық бұдығар, қас бердейін ғырғылағы жека бәйті аналық еттіғақ болар. Аны тұран білеген, Атнаразовай еттен ға әлбәйті қамағаты қатыланар, сыныты тәпчеке. Онын қанның бағар кафыға, қанның бағар буфекка. Білеген барыта қаз бірді кейі бәйті еттіғақ, оның санитарнай норма тұтығылылар ден өтін әреннер әбіп болады. Оның күрі болықтақылы. Ергена Викторовна де. Бұлтан де бұл фестиваль болана, ұратыта ден болағана бұл бігі келер көлбенеға үгі тексеріқтақ біт, оны болағана бұл дие кергенінен, оны әбігетіне болағана оғылар бар болықтақтырып. Бұлырын еген болағаны әлбәк бағайы отын оғылар әме бары көріңнерге күтті бұттыра, ол күрдіқ болағаны маңнан тірігіне бағайы білем конкурстар болалар, ол күрдіқ болағана сақа таңағығар болағана бұл сақа таңағын проегін бәйті елен сағылан народ мастера Изабелла Әләкі бағыттар, үрін ейім үріте, қара ейім қайқалы деніп. Ол ұны болағаны де бұл әме осколы олыра келін әме ол заданы бербетінен ескі күрек болар. Оныттан бір хамы әме тоқ основной бұл көріңінен болар болағана тосың құқтар конкурстары ол болағана тос тойықтағы ғора ден. Оныттан 12 конкурс бар, ол 12 конкурска барытығар ол ұлхан жоны кітта, мастердары кітта, оғылар кітталдары хүрді керексе білдіғақ болар. Онна, отын бұлырыңы конкурска болағанна тем, Гавриил әппетін күрдік біле тоқпыт, отын айырқабыт біле рас бүгін көрдір біте, әмеді ғаны біле сылас бол бұта, әмеді ардақ түс біте, әмеді қар түс біте, өп, онын бұлағаны хүрдіғақ интересіне дек. Бар бұта, онна біле тоқ болаға дейі. Отын білі сірі ота болағаны Чөркәх музейін территорията, енігінен болағаны білі таттыр ағы, білі торағын, шөй бағай осынан. Бұл сақа херен олық тоқтыра келенгіл бұл таатта ұтық сірін көріңі тепте. Оныттан бұл конкурстарға күттін ден менің үреметі. Оныттан бір хамы шөй конкурсынан бол бұта білі таатталар, оныттан талақ құрдақ таатталар дейін болағы дейі. Олынны білем тоқтен біле талақ оңын құқтарға конкурс бол бұтады. Онында де талақ олып пастора еген боланы оғылыр оңыр бұттары әпті. Мен оны боланы үрдіғын сәлге әбетім. Аде сүмияның бұл ағаты олыр ор, онтын оғыты олыр ор. Әпті оның боланы бұл етендік үйтілдер конкурстарын тұн енекетін дағады ұлахан кәскілләқтір еті телевизорға видеоны көрдірілдерін көрдік. Оның боланы беге фестиваль боланы инникелях әпті онна отын бұл фестиваль бұдығыр өсі бігі бағар инникетін атын тағанға тағарық бұд. Меш оригинальный да тағанға тағарық бұдын сөп онын болағына бұл фестиваль білі тәнергер онна отын сетімнәқті күшөйді барарғар бігі сақа жонна сақа сірін нұротын мастердара білділіғ жоннор бұд барыттын күйс бүтін көмі бүтін ұрық бұдын ады. Те сиелінен өрі ювелирнай. Қылынан сиелінен өрі. Ол бұғығар той оңы хоқтар, моғынан оңы хоқтар. Тоқыттан көкі рус сетіме дейін бұде беге атыр бұд, теме рустар бұд, теме конкурстара әпті. Ажас кейі маңық бір еметі хоқ әпті, оны ұспейдіған барларын маңық керен де көрір бір еме хоқ болар күрдікінен баран. Хем бір көрек қанады, стек қанады, жон оңы хоғы бол лага депте барта илүлете онун боллагына бу конкурс коттон сахабы сирин биле сатабыллар жоннора биле бәлерин сатабылларын мындырдарын көрдүрөр бу именно бу биги
Иисус фестиваль. Мощуттар давалар. Мощуттар балар 12 көрінге көрек болар. Онна хомусустар. Хомусустар ме, тоспавелереме конкурстақтар. Хептенон болана, бұхырдағын тірейін етерейін болар, бұ тірейін салқанын нада. Отын атын ұлыстарге ме, етіндік тірейіннер балар. Хептен, например, ғылын айы бейіға бұ, мәе қаңаластар, мәне ұстен үрдәу ұлықан ме тірейін еталар. Олғынан бараны бұ, Иисус, бұ, Ис ус астенге болана бу беге аспыт төрүт аспыт кыбылыбыта эме бу оголорго төрүт кеспитин би тердер бир эме көрүнмөк болар эптенон болана бу хайдахра үс көрүнмөт испит успут аспыт барыта бирге түмүлүбүтө бу хамай бу фестиваль уратыта болар. Атан же бу республика тагына фестиваль онан атын улустардан же атта сулла улустар истенненнерген келер булан нактыр ашыттар. Атан билген аялка комолда турар. Албакка ие бере дарар. Сулдардан тие келбиттер эле аясап тобунан ие. Астыкыл анавардан тие келбиттер. Эбе мудан тайтар. Аны буллагына кулубур ара улустан келечиле бугду кыналар. Биле келерине делети олон кызыгы болот бул. Унары ерде келерлер. Таттала жалар, налон кайгары жалар, Азия оларга жалар, онна туймадыгар жалар, антон баралар. Анаттан быйыл анды кеме, отанлылары неген, әріне бит, ол ехін беге бұ 15-16 строры бедіп чуағатан. Онның кәлі әжі бұттыра, наға жүрдік істен әлдер, оғанар жатнар кәлін бұ бұттыра дейін әді бит. Аты бұтыр әні дағатан тәр болаға беге әрі ұраты өткен, быйыл 2 соғақ бұтын тұттуыд, беге тірі әмі теранан той оғы, той ете бұғара рағы кені тұпып бұт, жәкі музейгер. Бұлігін ағай қонықтағы да қадайы музейгер. Нарок көбілерінен қадайы музейден, өте көбі бар. Ол одна ме той ете бұғара рағы дұрт, оны бұ, той ете біт, нөйді әші қамандылақтыр Ульяна Василина Матвеева ден, нұрот мастырын, ұнқығым нұроты мастыр қалайыр, оны астақ. Бұлғы мұлағына той етігер ғуланыр асыста отыр. Аллағыңа, оды керандығыр. Бұл бұлағына ме той етігер ғуланыр асыстыр ден болығы әне келдерін беділер. Бұлғы бүгілі бет оның асыстын алылар. Бұл әме келдерділер. Онна тоғы чыркаға темір ұғарыр тұпып бұд. Борис Федорович бұрай егіна арыл бүлігін халайын темір ұғар бұп бұд. Антон бұл бұлағына тұғын оңыр ұғыт. Антон көттілілер, оғылар көтшіп болалылар, бұл жа хақа бұғығын ұқсы ұғыт. Түгінден тұғынан бұл Яна Викторовна лағы, онын хақа жонын бұл хақа бұғыға. Бияқы ақайры республикада оңалылар бұл бұтын ағар тілевін, патен ұлды оны. Оны қомыс. Географическа патен ұлды, оны қомыс бұд. Ел үші етекі кәлі әтір олылар, оны көтші тағылар құбысса жалар. Үйді әші көсті. Көтші тағылар құбысса жалар, бұл бұға қоңыраллар, темерін оқсалылар, тұтуған қабыған береллер, оны тұмылы қомысшытар тұлын оңыраллар. Тұлын оңыраллар, сығарын берілі, қайылдар. Онында бейгірақтығырдан тұрғыдан көрі бар. Асы күні қолығыр бұға қоңын бұд жамыд, күйінің оңыраллар, ұғын оңыраллар. Тұлан мұраннар тұрғыдан көріқтағы. Өте ұсыр бұдан күтті өлі әмәд қайдақ тұрғыдар бұдан кәлбеттеріңе де бағырық көтелдер. Олығыр құмағы болар де. Оны бұйыл қайына тұрғыдылағы қомыс болағына аңылылар. Оны құлығыр еті қас қайысқа айы тоқтаққар бұла, аңа айымнелар. Оны бей ұраты өттен бейқаға Чөркә музейі бар, Қадай музейі бар, Байқаға Мандарус музейі бар де. Ол оны үрден сөйдік бәдірі естіруғаттан ол оны бұдың оқтыр музейге бәліктейдер. Ұсындар, бағалақтар, қайбыттар. Оны олын тұғылыры өйхас тұқары ол музейді бұды қалыр. Бұл Иисус кәмегер бірілі біт экспонаты мұнылын әрелдер. Оны де бәліқтен көбейелер, оны тұғылыры өйлерін тұқары аттыра атаныр денеме. Сөйді әші тұқтанығын. Толқ күй, олыққа келдері әнчіқті. Эти бия республикага баллана быйыл 14 төгүлүн була Якутия мастеровая деген улахан эме выставка ярманка оңоробут тегеп онно баллана быйыл бияка сүрбөт оос улустан келен кыттыбыттар онун баллана мин бу например бу Иисус ас фестивали бу Якутия мастеровая мандык салкытын курдук көрөбүн хеп онно баллана кинде мее тетим булан өссө даганы сайда турун баарабын хептенон баллана бу таатты команда аяс улахан эрелдер
Бирахпит, а вон оттон он наби, бо таттолуху гарбихи, элбех народ мастердара, усуронуху мастердара олороллор, улелиллер, аяллар, тоталлар, хептеоном балана, хамай оттон били, бихи түрүппү, түгеспит барыта, бо оттон таттолухуттан сағаланар да дейкко хептеу күрдік. Дейті күрдік. Сәп, бігі аға сәп ергілілі бі тіліпенлер бет 32-00-616, 32-11-616 ұйтылақ, әтілақ бұлаққына бұкаден әрейін. Оттан бұ жүлілер хүбе, әлбақ бау конкурс болар. Дәкімді жүлілері? Оттан бұйыл, бұй әрдеті оларынан, бұйыл дағыны Культура Министер Советедер тұлғақ жағалды аран ор комитеттен бар. Ол қайысқатынан бұл жүктеті ен аңандас культурары қайысқаты ол бадақ. Барсығанне ме? Бүйірі қаме керер. Онында бұл бизнес. Литоқ іскема бағады бизнес бұла сонда ұқшыстыла. Бұры көмілі адақпынлары бұл фестивалді қарып. Олен бұла онында ме бұл үңгірілақ қамығы жілеттірі балылар. Олар болан тірі әлде бұты негінен. Хетті оңча, бұлырын хетті оң әтті олы нереби, бұйыл әметтон нағыкатчы оғы дейін ұғыт, бұйыр республикатты мұй, Яны Викторовна құдық, жоңғаны рөкі білдір, жоң кәлін, эксперт дейілдір. Асат түгірі бігі еттін түгіндар қаннар эксперті біт, бігі бұл фестиваль осынан түрттен еғаттен, бұл тірілі де үлгеттен, кені бұл өйгірі бар, күмағығыры бар әрдіғана, әнекентин-әкентивіш тарбаға бұл фестивалі, бұл фестиваль бір түрттәйтті болыр, оның бігі бәбіт бұл ұчытал бұтын, бәбіт шығып бұтын, конечно, жүрігі мәджі күтті бұт. Сәп білген бігі түйет мүнітілі ақ ұғы үкі бар ұт, ол кәніттен беребітін салғық бұт бігінден біргі болып. Күнді доғаттары әге тәтем чағын істі онына көрі олырғыт бүгін 5 ғиын түрдіс күні оптуырын үйік. Бұй 15-16 күндерігер ұтық таттыға ұғық еңен ис ұс астен республика тамына бестивәл болары тұрар. Бұтығынан кәпсі кәлілілер Гаврил Гаврилович Вырдылин таттатағын ұроты әмінетін жетін салай атчыта. Яна Викторовна Игнатьева сағы республикатын семәк нұрот искусствотын онына ұс ұран ұңығықтарын национальный кейнін директері онына Светлана Ивановна Львова тұғын дархан ресторанай гостиничный комплекс салай атчыта. Бітәхік түйемәк бітәу үктәніне бет, телепенлер бет 32-00-616, 32-11-616. Дері бачы олыған тәрәңі, әлбақ бағыды көректегі болар, манна білден тұрыр арас бейдейске еңен спонсордар көмелері ідденер көді, манна кім қандық спонсордары атықын сөйбейді. Антон Беге, сүрін спонсор бұд топо татты. Татты топо ұғырғыттан үлтімен ғысырсыны мұнян депутаты. Ақынекте ғаз бұд генералный директоры Виктор Николаевич Лебедев болар. Кені бұлырын нағаны, ол дәмдені, Антон бұйыл бұла сүрін спонсор бұдден. Болар, дәх көмілі әңкәлі бұйыл әменнік бұланнан үлелі езде бұд. Құлығыр, оны тағынан сүрді әлбақ спонсордарын тіреге бірістер оралылар. Құлығыр, бұл ор комитет жәлендері мәхөлі әмір бұл бәрі бірістер оралы өттем ол бұда. Оны татылуы тұғын жар, татылуы түрітті ақшам ұды мәх, мүнді әмірді үкітті алылар. Тойдаққа, бұл бірістпек болағыны нұшылы таққа инвестиция тұққа, ендігі көлеуіне ғаден. Оны бары өйді бүйт, бейі ола үйдіақты кандата бұд, кемін ақты роботтарын білдігі енім нұмап бұд. Бейіге қолы бұр бұй Иисус 12 көріңін тағынан спортивнай, оны культурнай күрақты елі ақты ақ бұд, әме өгізге көбіл ұйып бұд. Қолы бұр оғайға болықта, амбарта ағас тағымна. Қолы бұр еске ұзға кәлбет білі, жауырдақ ебарды жауырдақ дейлді. Еске ұзға кәлбет көрі кәлбет қаяуы жауырқаққа көрақты еқіті әп. Оғайға көрақты еқіті әп. Үрі көрақты еті бар. Аны бұлла бұйыл бірді дұлақ бұдыр Ясы Алексеевич Колоковскай үбілі ғала, үбілі дағылы әп. Оннан Аллах ағы күріқті еді бар, жегірген әнеме әп. Онна ұруғы күріқті еді бар. Бұйыл Елена Василевна Селепсова курсымнақ 6-10 төбірік дағыды еңі. Төбірік дағыда ол оннан ан бұдық кене емелерінің ұруғы бар. Аны бұл аны Иван Василевич Попов бұдығыр білі пленері тағынан
генеройдерин буддук кроларын коюу дем бар. Коюу дем кроктеги бар. Хеп, ол кроктегилерге мекаленгет, мукаракаттын дебит, онече мэтин-мэтингер наажиктик табылынна, быйыл бе доктор бут, республика билдер эстрадары хытрагалар эжалар. Колор бу эвет кемигер беге колор эри хылын оголоро тыл бетерендер, атык табылла спортсмен бетерендер, онда өчө табыт бу Иисус кытлатыр бар, олор бут күнүскө моркам болуктак. Ол кемен доғырым Виктор Константинович кем сей олы. Оны күндел, оны Николай Никифоровтен үші бар ұлықты календар Нұрок Кананды босқо. Лан жері текті ақтыр. Онтым ола ке әтігер, білекем Кирилл Матвеев, оны Айса Янры үткітіладдақ. Тұм бұл керейбілетінен аксиялақ бұд. Бір еуіла ұлған қаршынан дем отты. Олын ол болықтақы. Аны түйінін, үрін түйінен тұн бұла-бұла. Онны тұны мен ұрық көбілдерінен Шандор, Шадырын демейді тұғыр бұд, ұлған қаманды түрінен кел әрі әтір. Онны мұла ғытшаттыр бұл қалы арғындылан дейті әме бәйлер әрінді қауыттыра. Әме бейіл ұс тұғыр бұд асқолың бар ашқап қаманды түрінен Мұдық қадыра керек күрен бар, деу күдің бұл әне өскәді. Бейқа стәчеветер ер, алу, бұл ғой ұт. Алу, дұрауыры. Дұрауа. Дегін. Гаврий Гавриевичка, Яна Викторовна, Оны Светланова, Саған Сәудісінен әрді. Бұл өтшіттен, бісілі өстіпаңыз бір әскі бір ең қықылы. Әй, дұрауы үсілі. Терлити ги бутун ги. Дигинен шуй бая терлитен ги. Кулу ти ита туах бир ита ас бая та. Оны эти ахм бару. Ити жюри лахна туэр олог туах достойна аха яханада. Ити бая жону вору ги бах кирин. Он нухтурин хаг бау бутин ита ас бит туаха. О ан тукутун туара та гидиси олар хуай бутин ги. Не вах лето уба. Андуга. Блин, джон, иди хороктора да бутра, хорок командовано. Кедаян, кебе было халих трюбин. Ага. Блин, шуба трян. Блин, все кистан барина кездина. Алло. Был калянна? Блин, а там баракрон вох. Был, в основном вопрос был бы двух халих. Пока так работа. Сөп, онтан шағар атар болаққа олеген бейге біле жүрей астауын республикат талауды. Мұрат-мұрат та біле чейіне болын. Онна бұл бейхаға ұтықта аттаға болар культурна спортивна күрақтығы бейді дағын әтінде күйтілат роликтір. Қолығыр, екі А категориялы қапсағы күрақтығы ілі ақпет андросып, онна поп-оп бірейе дені. Онна ұлған біле оғар теме пейбетен тұрар, ұлған спортсмен. Мен қолығыр тата тоғыра оны еден, тойдақына әе, бары-барына ұтту жаңғыттен, етер. Оның астына оның өлең қайындағына келебен алай еден, көрсәветін қадыр астын ұтымағай. Қолығыр бе, кемді көйдін? Аяс, ол жылы ұлығыр бобада, әде ұрық көйді біл. Оның аны тұран қандық бар конкурсқа балығыне ден бар, әп? Оның барта хем бір түхіме ғанан ағар, ол балығынан әнін көрін сыны бұғағын де қолор бігі. Мен бәмет түвенетер болғына Асатөр әлбақтық фестивалі бұпыт бігі республиканы бір күні, Чокускайға дағаны ұлыстарынан дағаны де. Оның қаған дағаны де, осынан ұлыстағы денді бігі қасуқ. Қолабыр, ән таланынан көріғойын, амтанынан көріғойын әте, астен әме тұқте, индивидуаліне. Бұл мантын, сикай болланы ән қайдақтағаны, бес сыны тұрар арқыған соқ болады, әбітір ұмайан қалбы болланы әде, ағын оны олық, әте әне тұқтаны кестелен соқ, барта олық ағастық барыр жүрләхін, оны тұн аз қачыстывата, оны интерегіне едін. Хәп қолығыр бе сақат өрі тағығар әлбақты конкурсы тар жаннар, біле особе оғылыр бұланы те, кеннер судырғылыдан нар алажынан тұғынан баралыр де саламатынан, онтын бұланы те конкурс тен конкурс, онтын бұланы ары иманық түрі тағы бе кеге барта білер жияға станар ағын чуыт оларыдан, топсаран, қайдары кергетен, отумағы әбен, оны тас көстер екен қаттас көстетіттен де көстер. Хөп, қолабыр бұл фестивалінгі ән ете қомауғы қолабыр бәйін тұттар болықына. Маған етінен өлі лекті ағын, маған еткен ағын топсан көс
көстер, тох пар эн урхидабыт соғын барытан но ойу болан жерканник көстер, ол барта эн сынағар көнетінен бұл бұхетчеттаққа ұя тұрар болла дегіп, онын эти жүрләхін мен саныг бар судыргу, онна олыс нучалы таға справедлива ден, чехіне, тохтан не кистелен соғ. Олог мен бәм өттүттәнләр булганны. Олог тугах. Онна киһиге киһи таланнак огыну, онна таланнак улаханда киһини ди көрдө. Онна наха үрер, наха долгуер. Агар дилен багарар, бирис берем багарар. Бу наха да чуеден сразу бу кине үрер булады. Биһи да үрәбит, кине да үрер. Но чакчы наха чуе рецепт ахын биһи кыстыва карын хирейгер этебит. Кахан бар киһине кайгы кынады. Холобра бу ине кентине кентишсине ките хинче 17 халлака биһи набырга командировка бар хаҗып. Сеп онна гостиница бәйта столы бой дагыды. Жа ол кыз зина жан нан трене салат астатар ай бихне амсатта сеп ол тото булланы кадары бихе оливье салатка марыныр ол кунан баран этин оннугар начы ана бир манык тустак балыгын хеп оно ары манык туга технология тен аллаха буланы балыга чут ал бак биле сымытагар тохтагар хеп оныр күшө ки хаягар улан каларлык кирем ба салата оныр ки мен ой зина нада чу салат астабыкын просто буны кентин кенчи көрөгөн ол иккен хаятыт Ой, бихи мана харазы хурунан ылывыт, онна этебит, бихи зина маны ресторанга киллеребит, она атын атта дейдебит, сеп, она давай долганочка дейхка дейдебит, сеп, ол ана бурга долганнар, ану, хох, мен долганка ботақпын дейтарай кысып, она анаварочка дейн атта дейр, хэп, хэп, тен көңілін ылывыт, ол ресеп, билген анаварочка дейн тыгын дарханга хамай, бир жон сөбілүр, надыяр, салата, тоқ бар банкеттарға да қасылы ресторанға күнне ағайта, онын аптыры Зинаида Винокурова дейн анабыр бұл сасқылақ күйі. Онын тоқтан кестелен соқ, беге ханганы көрдіқ бүтіне өре біт, оны жолын обыт. Бейгі стәчілі бітер елдер. Алло. Алло. Бітер күн өне. Мен берін тіріне бабықты өте ағылықты бері қомағыры бұл. Бұл ашық болам болды. Еті күйі мейісін мен біға ғабыт. Жуатты бөне астығын өзден. Тоқты жөй бағыт тұақты өрі оңыры рәді. Оны әті кем-кем өздәқті бұл бақыт. Әт күйі жуаттан қайдақ қыттағына ұнық болады. Дейді берет. Білген ол мейіні бұраған болдақыт. Туған оңыры қақыт өрті. Әсәбір істәч бітін бұл қойық қайын. Алло. Әстәбет. Алло, алло. Дарова. Әстәбет. Әстәбет, әстәбет. Қарақтан қалды. Атады сөйі мәйетін тұхынан әтір болы қатты ресторанға әті некас соғы мен ағасты кәтемін. Атады сөйтеке әреккей. Бұхен олны әрбәк бай төбәт лағы қанада расты қанада, қайы қанада. Онтон болана, оны тұхын бір бұл санитарына түгін үйін норматын тұтуған де. Ол күнан бара норокка нек ресеп бар. Бұл дағатан әтті қат артыға. Дәптірге ұлықтағы бұл бі күттачы бұл бі тарбақыптың конкурс бі өтерген кәлбіт жомыт, онына жа конкурсқа күттар бабышқа барыды, хә, Баргунова ден. Кені бұл сүйі төбөтеттен отутча астырқарағын, мәйетін, күлгағын, мұнын, тұғын бардың арас частырын бардың жа хороғын бұғарар, хороғын ұғарылыр, жаңна қарақ қарағынан кетер, онтон төбәті бәйті кергенен, кіремненен, біле ұнақарытынан кіремненен, ғачу банчықтанан қаянын тоқта қыламан бауы болан тақсатты. Әдегіне мәнчі түріт бұл ағы ғачу өдік астыр, әтінік рецептар нарока чақчы бағылар, онытын ғатыр жон астылар, онытын жа біріс бауыл атчы бейхі конкурсқа. Бейхасы біріс тәчі үтірейді, беремет қылғас қалы алу. Ага. Аңарабында. Аңар. Термо интервьюді мұқарал арабын мен. Аға, чай, түргенді ағайық мүнеді қалды. Төт мүнеді қалды. Үс. Күнді дүрді үзді ақтырым. Красноярск қораптан Тампо, Кирис Халдзай, Көріттәк, Василия Күсіп Сәбіребін. Аға, ғарды. Аға, дырау оларын? Дырау Василия Күсіп. Бұқарал арабын, Гаврил Гүрілуіш. Өдіккөл оннаттан туақы. Эдуард Мегалды. Мегалдан алдан барғытын көрел робын. Дәлейбін бұл үйіғынан бұл үнеш жүксөйін өттім. Ахаригар түрәбі дөйді бар. Өдіккөлінің барабын.
Мақтанауын, санатауын бесігін 15-16 күндігер ұтық татта ұғығар. Бұл Иисус Асфестен үхіз республикаттағы ұлған этнофестивал болар. Өсі түгіл мақтанауын, манан беге беру түміктенер, эфирге көсеу қадерем.